Kuna ñawirisunchis palabrata. San Mateo librota pusaj t'aqapi. San Mateo pusaj t'aqapi phisqa chillanimantapacha ñawirisun. Pusaj t'aqapi phisqa chillanimantapacha ñawirisun. Jesusqa Capernaum llajtaman yaykusqanmantakama romano soldadosta kamachejqa payman qayllaykuspa mañakorqa: Señor, uywasqay mana kuyurej suchuyasqa wasiypi kashan, anchatapuni nananwan ñak'arisan, nispa. Jinapi Jesús nerqa: Ñoqa rispa payta sanoyachimusaj, nispa. Soldadostaj kamachejtari kuticherqa: Señor, ñoqaqa mana wasiyman yaykunaykipaj jinachu kani. Uj simita nillay, uywasqaytaj sanoyaponqa. Ñoqapis kuraj kunaj kamachisqallantaj kani, jinallataj ñoqapis soldadosta kamachini. Ujninta kamachini riy nispa rintaj, ujnintapis nillanitaj jamuy nispa jamuntaj, kamachiypis imatachus nisqayta ruwallantaj, nispa. Jesusqa chayta uyarispa t'ukorqa, paywan rejkunataj nerqa: Cheqatapuni niykichej, Israelpipis mana kay jina creejniyoj runata tarinichu. Niykichej arí, ashkha runas jamonqanku inti llojsimuynejmanta, inti yaykuynejmanta ima, janaj pachapitaj Diospa reinonpi mikhonqanku, Abrahamwan, Isaacwan, Jacobwan ima. Janaj pacha reino wawasnintajrí jawa laqhaman wijch'ukusqa kanqanku, maypichus jatun waqay kiru k'arukuytaj kanqa chayman. Chaymanta Jesusqa chay kamachejta nerqa: Kutiripuy wasiykiman, creesqaykiman jina ruwasqa kachun, nispa. Uywasqantaj chay nisqan ratollataj sanoyaporqa. Kaykama ñawirisun. Jesucristo Jesucristoqa Dios Jesucristochu runa kikin kanman chayqa, ñuqanchis imatachus ruwayatini chayta ruwayatin, mana ruwayasqanchistapis ruwayatin. Ñuqanchisqa payqa ruwan mana ñuqanchispaq ruwayatisqanchista, mana mana atisqanchistapis ruwallantaj. Ruwas atiy ruwanchis chayta ruwan, mana atisqanchistapis ruwallantaj. Imaraykutaq ñuqa Jesucristota mañaymari ñuqachu ruwayatiyman? Runaqa runajta tiyan límiten. Jatun karay mana jatun karay kasqanraykuchu phisqa chunka pachaj metrostachu wiñarin. Runa runaj qhawayninman sumajta ruwaspa jina. Pero kay Bibliapi nisawanchis ñuqanchista, ñuqanchisqa ujinataj kanchis Jesucristomanta. Atiyninchis ujinataj Jesucristoj atiyninmanqa, ujina chayrayku kanchis. Ñuqanchisqa tentacionta juchamanta jap'inchay mana juchachakunaychu tiyan, ma jina ruwanaychu tiyan, mana juchallikunaychu tiyan, jinata ninchis kanpis. Mana atinchischu atipayta tentacionta juchamanta, chaymanta juchallikunchis, llullakunchis, chantapis wajkunata perjudicanchis, mana ruwanaychu tiyan, ma jinata ruwasajchu, ashkhas nisanku jinata. Pero mayqenta kaypi ch'ampa kashan? Jesusqa ujinata ñuqanchisman, ñuqanchisqa mana munanchischu juchallikuyta, jinapis juchaman urmanchis, mana atipay atinchischu sonqonchista, chayrayku sajra imasta ruwanchis, ñuqanchis runasqa kurajninmanta jina kanchis. Wakin kuti ima llakiypis chayamun, juchallikunchis. Runaqa mana jinatachu runan karqa, pero jinata payqa ruwan, jinata ñuqanchis uyarinchis. Jinapis kaypi sumajmantapuni kashan Señor Jesusqa, mana payqa ñuqanchis jina runa masichu. Chayrayku ruwaspa atisqanchista ñuqanchisqa chiqatapuni Jesús ruwan atisqanta. Mana atisqanchistapis Jesucristo ruwayatin. Chayrayku wakin kuti qankunaqa ima dificultadpis tiyan Jesuspata presenciapi imataq allin kaj kashan? Ah, kay llakiy chayamuwan, imaynata kunan ruwasaj, imaynata kaymanta ayqeymanri? Imaynatataq kayta yachiyman? Ñuqanchis llakisqa kashanchis kanpis, phutisqa kashanchis, uqa hinata urman llakiypi, ñak'ariypi. Señor Jesusqa mana huk runa ñuqanchis hinachu. Payqa ruwan mana ñuqanchis atinchikchu ruwayta chayta wakin kuti. Hinallata kawsanchis chayqa ma ima problemapis kanchu Jesús mana kaqtinqa, pero ñak'ariypi kashanchis sunqunchis ch'usaq, ñawpata qhipata qhawarikunchu, ma imapis allin riwanchischu, qankuna chayta yuyariychis. Tukuy kawsayniykichispi hinata kawsashaspa huk p'unchay ñuqanchis wañusunchis. Qankuna niraj qhawarinkichis wañuyta chiqapunichari? Mana kanchu pipis convicción kan mana mana kanchu pipis mana wañusaqchu nejqa. Ima p'unchaypichus wañusaq chiqapunchari ñuqapis ima p'unchaytachus ah kuraq yasaq ah ñawpaqta chuschayana karqa sapa puñuqtiy sino chuschayqa yuraq yasan. Chuschayqa yuraqstullaña. Hinapis pitaq niman k'acha kasqanta? Chiqatapuni ñuqanchisqa mana atinchischu ruwayta nisunman. Ñuqanchis runa aychapi nacikuspa chiqatapuni fiel kaspa ari ñuqanchis tiyakunchis mana huchallikuspa ni imapis ch'ampachu kanman. Ñuqanchisqa seres humanos kanchis. Mayk'a maykamataq ñuqanchis ruwayatsunmari? Mana ruwayatinchikchu chayta qhawarispa ah mana uqa huchallikunchu munasqanraykuqa. Hayt'aykachan, thaskiykachan mana huchallikuy munaspa. Ma atinchu pero runas hinamanta huchallikusqanku askhas. Jesuspi creespa mana huchallikunaychu tiyan, k'acha tiyanay tiyan, k'acha kawsayniy kanan tiyan Jesuspi creespa hinapis uqa tentacionpi urman, huchallikun, pantan. Huk carcelman rispa chaypi askhas ñak'arisanku carcelpi imarayku paykuna sufrinku? Paykuna ninku ah allin yachanku paykunaqa huchallikunqanku chayqa carcelman rinqanku. Pero huk yuyay paykunapi lluqsin chay yuyay hap'in paykunata mana atipay atinku chayqa huchallikunku y huchallikuspa carcelman rinku hinata chanta kawsasanku ñuqanchik chawpipi mana pipis wañunchu wañuy munasqanraykuqa. Wakin kuti uqa suicidakun wañuy munasqanrayku hinapis ah hinallapi huk t'ukuy chayamun ah chayta sumaq t'ukurinqa chayqa ah amapis wañuchikusunchu wañusun ñuqanchis imapaqtaq ñuqanchis wañusunpuni hina kawsashaspaqa k'acha kawsayta atiwaqchis hinata ruway munanku pero ma hinatachu tiyashanku. Imataq kaypi sumaqmanta lluqsisan? Ñuqanchis ma tukuy ima ruway atinchischu, kapuwanchis profesionninchis, ñuqanchis tarpunchis chaqranchis hina qullqi ganakunchis, wawasninchikwanpis kusiypi tiyay atisunman, ari hina kayta atinman pero wakin kutipi huk negocio sumaq k'achamanta riwaq kanchis, wakin kuti negocio kanantaqa manupi tiyakun waranqaspi iskay iskay waranqa kinsa waranqa waranqas tukun chiqatapuni hinapi tukun. Wakin kuti allin purinchis hinapis cuerponchis nanawanchis cintura nanawanchis ch'illanchis nanawanchis hina kanman. Saludninchis karqa kanpis ah kunan imataq kashan? Manaña manaraq edadniy kanchu hina unqusqa kanaypaq viejoña sino kashani hina kanman. Qankuna espejo qhawankichis chay kanasniykichis yapakun. Ah chuschayqa yuraqsitu yuraqsitu chuschayqa ñuqa hinata tiyakuni. Huk Jesuspi tiyaqtin kawsaqtin imataq kaypi sumaqmanta kashan? Tukuy imatachus ruwayatsuman chayqa imapaq necesitanchis Jesusta? Hinapis ima llakiy chayamun chay, ima ch'ampa chayamun, phutiy kaq chayamun, unquykunas, mana pipis waqyamuwanchischu telefononejta ah. Nanasonqa chay killa unqunqasqa kanki ni pi willawanchischu chaytaqa. Askha p'unchaykunata ama mikhuy atinkichu wisayki nanasonqa ni pi hinata ñuqanchista niwanchischu. Kaypi sumaqmantapuni imataq kasan? Imataq kasan imataq hina yachachiwanchik Jesusmanta ñuqanchista unqusqa kasaspa mana kanchu pipis unquqqa unquy munaspa munasqanraykuqa. Mana pipis unqunchu unquy munasqanrayku hinapis Imataq kanqa ñuqa unquykuqtiyri? Ujqa unqusqa kasan astawan mana allin kasan chanta wañupun chay chiqata tukuy yachanchis chayman chayananchista. Sumaqmantapuni mayqintaq kasan? Huk runa masinchis pichus unquyta atipaq atiq kunanqa Mañakusunchis mana unqunapaq, mana wañunapaq chiqapuni chayri? Kaypi uj runa centurión sutiyuq tiyan Señor Jesús yaykurqa Capernaumman chaymanta uj soldado kamachiq jamurqa payqa Payqa uj cargoyoj karqa, jinapis Jesuspajman chimpan, Jesusta nin, Jesuspajman chimpaspa niyta munan, wasinpi kashaspa payqa Jesús jamunanta uyarisqa. Kaypi imaraykutaj chay Señor uywasqay unqusqa kashan wasipi manchay phuti phuti llakiypi kashan. Chay chay soldadosta kamachejqa sumaj runa karqa, pero paypaj kamachi unqusqa kasharqa, suchu kasharqa. Chanta payqa Jesuspajman chimpaspa nerqa, Señor, Señor, uywasqay mana kuyurej suchuyasqa wasipi kashan, anchatapuni nanaywan ñak'arishan, nispa. Ñuqa mayma ruway atinichu, pero qanqa Jesús atinki jampiyta chay unqusqata. Payqa yacharqa Jesús jampinanta chay unqusqata, chay uywasqa unqusqa kashajtin mana payqa bla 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 ninchu, mana chayqa pay cheqata Jesuspajman rin. Kay phisqa chijllayninpi imatataj nin? Jesusqa Capernaum llajtaman yaykusqantawankama romano soldadosta kamachejqa payman qayllaykuspa mañakorqa. Payqa uj cargoyoj karqa. Kay cargoyojqa mana cargon karqa kanpis pero payqa mana onqoyninta jampiy aterqachu. Llojsiy kaymanta onqoy nispa nichunpis mana chay onqoy llojsiy atinchu. Chay niytaqa chay onqoyqa mana payta uyarejchu. Chay centuriontaj chay centurionqa cargoyoj karqa, atiyniyoj karqa, pero chay onqoyta mana payta thaniyachiy aterqachu. Chayrayku payqa Señormanta mañakorqa, Señor uywasqay mana kuyurej suyusqasqa wasiypi kashan anchatapuni nanaywan ñak'arishan, nispa. Chay ratopi Señor Jesús imata nin payman? Ñoqa risaj. Jinapi Jesús nerqa, ñoqa rispa payta sanoyachimusaj, nispa. Soldadota kamachejtajrí kuticherqa, Señor, ñoqaqa mana wasiyman yaykunaykipaj jinachu kani. Uj simillata nillay, uywasqaytaj sanoyaponqa. Kay soldadosta kamachejqa mana yachanchischu payqa Señor Jesusta rejserqachus manachus chayta, pero Señor pay yacharqa Señor Jesús chay onqosqasta sanoyachinanta. Payqa yacharqa Diospa wawan kasqanta, chayrayku pay nerqa, ñoqaqa mana wasiyman yaykunaykipaj jinachu kani, uj simillata niy, Uywasqaytaj sanoyaponqa. Pay sumajta chayta yacharqa. Chay centurión imata nin? Señor, wasiyman ñuqaqa mana wasiyman yaykunaykipaj hinachu kani, uj simillata nillay, niy uywasqayta sanoyaponqa nin. Uj runa ñuqa hina imaynatataj kay k'acha Señorta sirviymanri? Qanqa uj palabrallata niy y uywasqayta sanoyaponqa nispa nerqa. Kay pusajninpi imatataj nin? Ñuqapis kurajkunaj kamachisqallantaj kani, hinallataj ñuqapis soldadosta kamachini ujninta kamachini riy nispa rintaj, ujnintapis nillanitaj jamuy nispa jamuntaj, kamachiypis imatachus nisqayta ruwallantaj nispa. Ñuqa imaynatachus kamachini kamachisniyta, Señor Jesusqa Señor de los señores, Rey de reyes, Jesuschus parlanqa chay onqoyqa sanoyaponqa, wayrapis intipis tukuy ima payta uyarinku. Mana kanchu necesidad wasinkama rinanpaj. Mana chayqa uj simillata ninan tiyan, jinamanta iwasqayqa sanoyaponqa. Kay centurionqa cheqatapuni Señor Jesusta rejsin. Ñuqa ocupasqa kashani ñuqa palabrawan parlasqayki. Hamuy, hamuy mana palabrallawanchu kashan, hamuy, hamuy wasiman mikhuy wasipi. Jesuswan tinkorqa kanpis kay centurionqa ashkha imasta payqa Señor Jesuspata rejserqa, yacharqa onqosqasta sanoyachisqanta, wañusqastapis kawsarichisqanta, mana necesidad karqachu rinanpaj. Uj simillata nispa payqa yacharqa chay uywasqan sanoyapunanta. Kay centurionqa mana ñuqanchikmanta yachanchischu Jesusmanta sumajta payqa rejsej, wasunamanta astawan payqa Señor Jesusta rejsej. Kay kawsaypi kawsanchis tukuypata tiyan dificultadesninchis, tukuytaj aguantay atinchis ima dificultadtapis, cheqatapuni aguantanchis, aguantanchis, jinamanta tiyanchis. Ima dificultadpis chayamuchun, ñuqanchis aguantay munanchis jinata tiyanchis. Qankunari imatataj aguantasun chay allinyanqa jinata qankuna t'ukuriwajchis kanman. Pero kay runa imata nin? Imata nin kay centurión? Señor ñuqaqa mana wasiman yaykunaykipaj hinachu kani, uj simillata nillay uywasqaytaj sanoyaponqa. Kay runaqa yacharqa, payqa yacharqa uywasqa onqosqa kasqanta, jinapis pay sumajta rejserqa Señor Jesús, yacharqa imaynachus Señor Jesús kasqanta, pay sumaj yachan Señor Jesús imaynachus kasqanta, pay sumajtapuni kayta yacharqa. Jesús amapis richunchu, pero palabraman jinata ruwanqa chay, chay uywasqanqa sanoyaponqa. Kunan parlanchis hayk'atataj Señor Jesusta rejsinkichis? Wakinkuna niwajchis karu, mana carroy kanchu, jinapis ñuqawan riy, ñuqa munani qan chay uywasqayta jampinaykita, jinata pay ruwanan karqa, pero kay runaqa Jesusta rejserqa, chantapis Jesuspi creerqa, arí ñuqa risaj Señor. Ñuqaqa mana wasiyman yaykunaykipaj hinachu kani, jinata payqa nin. Señor ñuqaqa mana wasiyman yaykunaykipaj hinachu kani, uj simillata niy uywasqaytaj sanoyaponqa. Ujkuna chayamunku mañanku jampinankuta. Payqa chayamuspa jampinan karqa, jinapis centurión chayta qhawaspa Señor Jesús mana jinatachu ruwan, mana kanchu necesidad pay rinan. Uj simillata nisqanwan uywasqan sanoyaponqa. Jesús jinata nenqa chay chay palabra qhepata. Kunanqa saludta qoman, chantapis sano saqenman. Kaypi sumajmantapuni imataj kashan? Creenchis kanpis Jesuspi. Ima mayqenta kashan razón imarayku ñuqanchis cautivakunchis Jesusmanta? Jesús crucificasqa wañuq huchasninchisrayku chaykama yachanchis. Yachanchis k'acha siervo Diospata kasqanta. Pero ñuqanchischus sumaqta kayta sut'ita riqsisunman chay, Jesusman amapis risunchu, Jesús amapis amapis hamuchunchu. Kay centurión yacharqa hampinanta chay unqusqata chay paralíticota. Jesús nerqa, chay centurión kuticherqa, Señor, ñuqaqa mana wasiyman yaykunaykipaj hinachu kani, uj simillata nillay uywasqaytaj sanoyaponqa. Jisq'oninpi nin, Ñuqapis kurajkunaj kamachisqallantaj kani, jinallataj ñuqapis soldadosta kamachini, ujninta kamachini riy nispa rintaj, ujnintapis nillanitaj jamuy nispa jamuntaj, kamachiypis imatachus nisqayta ruwallantaj nispa. Señorqa Señorninchis. Ah, payqa creen uj simillata nispa hampikunqa. Jinata nin. Runa masis ñuqanchis iglesiaman rispa Jesuspi creenchis kanpis mana tukuychu kikin kanchis. Señor Jesús ah, ima ñak'ariypi kashan chay pay alliyachinqachu manachu feyniy kanchu manachu? Ah, difícil sino kanqa Señorpi apoyakunanchis Bibliata ñawirispa Jesús kay obrata ruwan. Atiyan Señor kay kunasta qhawansa ah Señor uj paralíticota sanuyachin. Mana faltanchu hamunan chay palabra wawaytapis sanuyachinqa. Kay centurionqa Jesusta riqsirqa. Mana payqa riqsillarqachu, payqa sumaqta riqsirqa. Ñuqanchispis kikillantataq imaynatataq imaynatachus ñuqanchis Jesusta riqsisanchis wakinkuna hukna qhawarinku kanpis wakinkunari ima dificultadpis chayamuchun Jesús ñuqawan kasan. Jesús mana yanapawanqa chay, pitaq yanapawanqari? Pay yanapawanqa ñuqataqa. Jinamanta feyninchis tiyan. Si uchus kayta chiqata riqsiman chay Señor Jesusta kay centurión hina, ñuqa tukuy kallpaywan orakuni chayqa, payqa uyarinqa oracionniyta chay sunquqa ujlla. Jinapis kunan p'unchaypi askha runas dificultadpi kashanku, jinapis chiqatapuni Señor Jesusta ma riqsinkuchu. Señor alliyachinqa kayta, Señor alliyachinqa ñuqa thaniyakusaj, mana chay sunquwan ruway atinchu. Chaymanta ruwanku yachayninkuman hina, atisqankuman hina, runa masis ujchus chiqatapuni Señor Jesusta riqsin chay, Señor Jesuspa sunqunta riqsin chayqa, si ujchus yachan Señor Jesús munakuwasqanchista, yachan Jesús wañusqanta cruzpi huchasninchisrayku, Ah, Señor dirigiyta munawanchis hanaq pachaman, mana imatapis necesitasunmanñachu. Señor, payraykulla ñuqanchisqa qankunapis atinkichis kawsakuyta Señor Jesuspaq Señor Jesusrayku ma kanchu ima motivopis llakikunanchispaq, mana kanchu imapis mana Jesús ruway atisqanqa. Imaraykutaq Jesús kayta mana allinyachiy atinmanchu? Hayk'a kutipis kachun Jesús ruwayta atin. Chayrayku ñuqanchis ninchis Señor Jesús hatun atiyniyuq kasqanta, ha Tata Diosninchis hatun atiyniyuq. Tukuy imapi mana payqa unqusqasllatachu sanuyachin chay soldado kamachiqta iwasqallantachu payqa sanuyachin imapis kachun tukuy imapi Payqa chiqa kaq kashan Señor Jesusqa. Kunan runa masis ñuqanchis Señorpi creespa ima llakiypis ima ch'ampapis tiyan mana chayllatachu ñuqa munani qankuna astawan riqsinaykichista Señorninchista ima unquytapis kay Señorqa atin hampiwayta atin sanoyachiwayta paypaqqa ni imapis kashan chayqa thaniyachiway Señor yanapawan kay ch'ampay tiyan Señorpis chayta ruwallantaj. Señorqa jatun atiyniyoj. Iglesiaman rinaqa ah, Señor Jesuspi creeni, imapaj tukuy chayta rejsiymari? Ñuqanchisqa Señor Jesucristoman qayllalla kashanchis chayqa, hatun huch'uy ch'ampasta allinyachinqa, chayrayku manchay gracias qunchis. Ñuqapis wakin kuti kay haqay llakiykunas tiyapuwan. Askha kutita Señor Jesuspi apoyakuspa, askha kutita Señor rescatawan, yanapawan, payqa obran. Qallariyninpi kay evangelio obrata qallarispa maymapis kapuwarqachu ni imay karqachu. Jinapis ñuqa kay evangeliota anunciayta qallarini Quimchonpi. Huk p'unchay sunquypi ñuqa munarqani qallariyta seminariota. Chaypitaq ñuqa waqyarqani seminaristasta y chaypitaq decidirqani misioneros hinata kachayta. Huch'uy wasilla karqa Quimchonpi, ñuqataq wawqimasisman nirqani huk seminariota ruwasaq, imataq seminariori nispa watuwarqanku, imaynatachus nisanku chayqa huk colegio yachachina wasi misionerosta kachasun, maypi ruwanqanku paykuna iglesiapi, imata mikhunqankuri? Ah kay mikhuyta mikhusaqku. Imaynata qan kayta ruwanki? Ni qampatapis mikhunayki kashanchu. Hinata paykuna hamurqanku. Wakin kuti seminaristas hamuq kanku, a veces llarqhaypi kaq kayku, mana mikhunayku karqachu, pero hinapis askha p'unchayta llarqhaypi karqanku, ma ima problemapis karqachu chaypiqa. Dios ñuqanchik chawpipi kawsasqa kashan. Jinapi jaqay seminaristasta kachayku predicananpaq askha lugarespi tukuynejman kachayku chaypi paykuna llank'arisanku kunan. Manchay k'acha kayqa kasan. Manchay gracias quyku Señorman. Ñuqa Universidad Quimchoman rispa ñuqa chaypi nirqani, ay yanapasaq Universidad Quimchonta chaypi estudiantes yachaqaqkuna faltarqa, ah tukuy suyuspi misionerosninchis kasan, si paykunatachus nisun kachamunankuta yachaqaqkunata tukuy kachamusqa kanqanku. Chayrayku paykunaqa ama llank'aqllachu richunku mana chayqa yachaqa richunku, graduakuchunku, chanta llank'achunku, kaypi llank'aspataq qullqi ganakuchunku, hinapitaq huk carrito rantiqakuchunku, hinataq suyunkuman carritowan kutiripuchunku. Coreapiqa barato carroqa. Uchkha llank'arispa carrota kaypi rantiqay atinku. Chayrayku paykuna kusisqa kasharqanku. Universidad Quimchoman rispa pisi estudiantes karqa. Misionerosman parlasaq chayqa, ah ñuqa nini kayta paykunata kachanankupaq. Paykuna kachasqa karqanku phisqa pachak suqta pachak hamusarqanku chayqa hunt'aykurerqa. Universidad Quimchonpi sumaqmantapuni thaskirisarqa. Qayna anciano iglesiamanta rin Universidad Quimchoman chaypi wakichisqa huk mikhunata. Ah ñuqa manchayta disfrutarqani chay tallerman rispa manchaytapuni mikhurerqani chay mikhuyta. Pay chayta qhawaspa manchay kusisqa kasarqa, contento kasarqa. Dios ñuqanchis ukhupi askha imas tiyan pay ruwananqa. Ñuqanchismanta hawapi, ñuqanchismanta hawapi tiyan huk cambio, chay cambioman hina ñuqanchis kawsayta munanchis, ñuqanchisqa runa masi kanchis, mana atiyninchis kanchu, chayrayku Diospaq atiyninta necesitanchis. Kay salón, kay culto salonpi, kay culto salonta sayarichispa ñuqayku hallp'ata rantirqayku chiqatapuni, hallp'ata rantiyku, milagropi hina rantiyku, hinamanta kay salón cultopaq sayarichiyku, chayrayku manchay pachi quyku Señorman. Uj wawqe masi nerqa, jaqay qhepapipis sayarichillasuntaj, nispa. Chay wawqe masista uyarispa t'ukurisaykuraj. Jinata kay gracia chawpipi Dioswan tiyaspa kawsaspa ñuqapis runa masilla kani, unquykuy atiyman, sayk'usqa kayman, uj runalla ñuqapis kani, a veces phiñakuni y a veces puñuy munani, jinata kasani. Imataq kaypi sumaqmanta lluqsin? Imataq kasan? Kawsaspa chiqatapuni mana ñuqaqa chiqapichu tiyay munani, mana chayqa Kimchonpi, Apcotonpi, Champalipi kasaqtiy, Degopi kasaqtiy, Seulpi kasaqtiy, Señor yanapawarqa. Karqa huk tiempos yanapawaq chantapis wakin kuti mana yanapawaspa hinarqachu, kallarqapuni llakiykunas tukuy chaypi Señor kawsayniypi yanapawan kuranqa kuraqña kani machuña kashani. 80 wata kuraqniyuqña kani, ñuqa qhawarikuni kanpis ya machuyapusaniña. Manchayta gracias quni Señorman. Kay kawsayninchis ukhupi Señor k'achatapuni llank'arisan. Qankuna kawsayniykichispi qankuna ocupasqa kashankichis, a veces mana kanchu ocasión t'ukurinaykichispaq, mana kanchu tiempo t'ukurinapaq, jinapis qankunaqa uj negociota apaykachankichis, chantapis umaykichispi yuyayniykichispi apaykachankichis astawan wiñarin negocioykichis, chay ukhupi negocio kaqtin chantapis wawasta iwaspa ima jallp'a rantispapis chayman Jesusta churarichis, a ver. Jesús chay chawpipi kanqa chay qankunaq kawsayniykichis astawan phiñayapunqa. Qallariyninpi mana feyninchis kasqanrayku, ah, ima kanqa mana kay alliyanqa chayri? Hinata t'ukurinkichis, t'ukurinkichis, ah, Jesús imaraykutaq mana yanapawanchu? Llullachu kayqa? Nichu yanapawanqa Jesús? A ver, qankuna thaskirichis feyniqta. Señor, oraychis. Diosqa uyarin uj runa imatachus ñuqa jina orakusani. Mana atikuqchu ñuqa orani jinamanta kayqa atikun ajinata Señor llank'arisan ñuqapi. Seminariota qallariyku. Imataq seminario kasanri? Nispa watunku. Ah, seminarioqa seminario. Seminarioqa chaypi runasta yachaqachina kasan maypi paykuna kaypi ñuqa ruwasaq. Imata mikhunkichis qankuna? Mikhunata. Pastor ni qampatapis kanchu yarqhaypi kasanki imaynamanta ñuqa paykunaman mikhunata jaywaymanri? Seminaristas tantakojtinku ashkhas jamunku, wakin kuti yarqhaypi kaj kayku pero chay ni ima ch'ampapichu karqa. Misionerosta kachayku waj suyusman. Cheqatapuni Estados Unidospi kasanku, Latinoamericapi, ashkha suyuspi kasanku. Sumajmantapuni paykuna llank'arisanku. Wakin kuti ñuqayku dirigiyku manchay k'achay imasta qhawayku. Diosqa llank'an ñuqanchis ukhupi chayqa sumajmantapuni karisan. Ñuqaqa t'ukurirqani qallariyninpi, ah ñuqa kayta allin ruwani, may ima allinta ruwasqayta hina qhawaq kani. Mana ñuqachu kayta ruwani, mana chayqa Dios tukuy kayta ruwan. Runa masis uj kay kawsaypi kawsaspa wakin kuti tiyan tukuy ima allin rin, ah uqa chaytaq jasa ruwan, chantapis uqqa manchaywan kasan, chaymanta payqa orakushan chay junt'akun chayqa, chiqatapuni negocioqa sasa, pero qhawariychis Dios imatachus ruwasqanta, Dios imaynatachus llank'arisqanta, jinamanta astawan astawan qallaykunku Señorman, uj orayta munan, uj munan ofrendayta, Uj munan llank'ayta evangelio obrapi, mana kayqa kallpasqachu ruwasqa kashan. Señorpa sonqo Señor sonqon ukhupi mana hinatachu qhawan. Tiyan runas feyniyoj, tiyan runas mana feyniyoj, mana ñuqa tiyay atinichu, mana kawsay atinichu hinamanta. Tiyan runas hinata ninku. Tiempo pasajtin watejmanta allin ruwanku chay imataj kashanri? Ah, pastor hinata hinata qan sumaq qan yachanki kayta. Sumajmantapuni imataj kaypi kashan? Mana yachanichu tukuy kawsayninpi imaynatachus ruwasqankuta jinapis Jesús imaynatachus jamun kay jallp'aman kawsaj Dios munan jinata ñuqanchis tiyananchista jinata ruwawanchis guiawanchis mana ñuqa imatapis ruwanichu chiqatapuni. Ñuqaqa atiymanchu jinata ruwayta uj runa ñuqa jina imata ruwanqari? Ñuqa qhawarikuni kanpis ñuqamanqa faltawan mana allintachu parlani nitaq Bibliata allin riqsinichu mana feyniy kanchu jinapis ah ñuqa nini evangelio niqta kawsanayta chay sunqu llank'ayta qallarin ari. Ah machay k'acha, achayta ruwasqa chayqa k'acha kashan. Jinata ñuqata guiasawan kay evangeliota willarinaypaq. Evangeliota yachachispa seminaristasman paykuna paykuna kasajtinku ah matrimoniopipis yarqhay karqa mikhuna tukukaporqa seminaristas pisi mikhoj kanku qankuna chayta qhawariychis jinapis karqa wakin kuti paykuna yarqhaypi kasharqanku tukuy runas uj mikhuyta iskay mikhuyta mana mikhunkumanchu may mach'ampapis kay kashanchu ay kay pastor uj suparqa seminaristasta ruwan chaypi ninku yarqhaypi wañusqankuta. Mana kanchu razón chayta ninankupaj imarayku? Imaraykuchus chiqa mana ñuqa sumaq yachayniyuq kasqayraykuchu mana chayqa Dios ñuqaykuwan kashan uj runa ñuqa jina seminariota apaspa waranqa llajtasman tukuy suyusman kachayku misionerosta waranqa suyusman kachayku. Kunan kay ch'isimantapacha ñuqa invitasqa karqani iskay suyupi África chaypi presidentewan tinkusaj mana presidentellawanchu chantapis tinkusaj pastoreswan chaymanta kay evangeliota predicasaj. Wakin a veces rispa ñuqa kay evangeliota predicani manchay gracias quni kayrayku. Uj juchasapa ñuqa jina juchasnin pampachasqa kaspa justo kaspa Señorpa ñawpaqenpi asirikuni takispa. Imaraykutaq ñuqa pastor kani? Mana ñuqa pastorpaj kanaypaj jinachu kani. Qanqa pastorchu kanki? Jina ñuqa sunquypi niwan. Ñuqa pastorchu kani? Nispa watukuni. Ari pastor kanki. Mana ñuqa allintachu ruwani kanpis. Saqiwan llank'ayta kay obrapi pastor jina saqiwan predicayta palabrata kayta qhawarispa palabrapi chaypi centurión kashan jinapis Jesús jamun jampin Jesús nin ñuqa risaj ari pay rinan tiyan sanoyapunanpaj centurión imatataj nin Señor mana dignochu kani kay techo ukhuman yaykunaykipajqa ñuqaqa mana wasiman yaykunaykipaj jinachu kani uj simillata niy uywasqaytaj sanoyaponqa. Qanqa Diospaj wawan kanki mana jamunaykichu tiyan uj palabrallata niy unqusqa kashan ari mana yaykunaykichu tiyan wasiman qan uj simillata niy uywasqaytaj sanoyaponqa ñuqapis kamachej kani ñuqa jamuy nini kamachiyta chayqa jamun riy nini chay rin. Qantaj Señor janaj pachata kay pachata ruwanki mana ñoqaqa mana wasiyman yaykunaykipaj jinachu kani. Uj simillata niy uywasqaytaj sanoyaponqa nerqa. Límite Señor Jesuspi creenapaj. Jesús jamonqa chay amapis richunchu jampenqa. Nisllapa chay palabrata nispalla jampenqa. Chayta parlasawanchis ñoqanchisman imaynatachus mañakunanchista. Dios munan obrayta jatunmanta kaypi, kunan paqarinpi, kay iglesiaman jamuspa tukuy qankuna jamunkichis kayman munan llank'ayta. Diosqa qankuna creenaykichis tiyan Diospi. Dios chay suchu runata sanoyacherqa. Wasinchispi kashan chayta jampi. Pay uyarisan, payqa uyariwanchis. Chaypi creenaykichis tiyan. Imata kanqa mana jampikunqa chayri? Ah, p'enqay kayqa nisinu parlayta munanmanchu cheqapuni chari, imaraykutaj? Ma uyariwanchu. Mana, uyariwan, cheqatapuni uyarisawan, ñoqa creenay tiyan. Mana kanchu necesidad jamunayki. Uj simillata niy uywasqaytaj sanoyaponqa, sanoyanqa. Runa masis, qankuna kawsayniykichispi astawan Señorman qayllaykunki chay, ñawisniykichis Señorman churanki chay, qankuna qhawankichis imaynatachus Señor obrasqanta, feqa wiñan. Chay carropis kanchu, carro baratopis kanchu, carupis kachun, thanta carropis kallantaj, mana kikinchu kashan. Feypis mana kikinchu. Astawan jatun feyninchis chayqa, fey wiñarin Jesuspi, qankuna kawsayniykichispipis Yapakonqa, yapakonqa Señorpaj atiynin, Señorpaj ruwaynin. Qankuna iglesiaman jamuspa, ay, sermonta pastorpata uyarina, chay chhikata predican, imarayku chunka chininillata ma predicanchu, imarayku chay chhika tiempota predican, ñoqaqa chayta decidini mana qankunachu. Phisqa phisqa chunka phanitapis munani ruwayta chay ruwani munasqayman jina. Runa masis ñoqanchis ukhupi Señor Jesús kasan. Qankuna imaynatachus rejsinki chay payqa llank'ayatin, jatunyayatin. Kawsayniykichispis jatunyan. Chayrayku niykichis sapa domingo jamuychis sermonta uyarej. Chantapis Bibliata ñawirinaykichis tiyan. Ah, Jesús kay jina kasqa, arí. Ah, payqa yanapawanqa. Ñoqata bendiciwanqa. Ñoqata cuidawanqa. Kayqa sumajmantapuni manchay k'acha kasarqa. Astawan rejsinchis Señorman qayllaykunchis, astawan Señorpa atiyninta qhawanchis, Señorqa ñoqanchis ukhupi llank'arin. Mana chayta yachanichu allinta chay imata predicasqa kaypi qankuna astawan rejsispa amapis atinkichischu jamuyta predicayta kaypi pulpitupi qankuna vecinoykichisman predicay atinkichis. Mama, imata kasan onqosqachu kasan? Ah, orasun chayqa jampikunqa. Imayna kanqas ñoqachus orasaj Jinata jampikun oraspa payqa jampikun chay warmeqa ujinata t'ukuynin kanqa. Ah, señora qanqa oranki wawaytaj kunan jampisqa kasan, qankuna qhawariychis kay sumajmanta kananta. Kunanqa Jesús munan orqhoyta tukuy ima kapusqanta, cambiayta munan Jesucristowan. Qankuna ruwasqaykichis Señor Jesuspa ruwasqan. Kawsayninchispi ñoqanchis allin kawsananchis Señor kawsananta ñoqanchis nejta hatun kaj diferencia kashan. Ñoqa ma yacharqanichu nima ruwayta. Señorta sirvisaspa ñawirispa jinamanta ñoqa pastorpi tukuni, jinamanta seminariota dirigini, jinata ruwani. Ñoqa ni pipischu karqani, Señor Jesús kawsaspa llank'arin. Sapa p'unchaymanta p'unchay ñoqa qhawarini chayta. Kayqa manchay k'acha karisan. Universidad Quinchonpi ñoqata iglesiaman nirqani, Munani chay Universidad Quinchonpi rantiyta, munayman wawqi masi apoyanankuta qullqiwan. Chiqatapuni tukuy sunqunkuta hich'aspa hermanosqa mana yachanichu hayk'atachus pagasqankuta jinamanta chay universidad rantiy atiyku. Ñuqa wakin kuti rini chaypi ruwaq parlarimuni paykunawan chay yachaqaqkunataq manchay t'ukurinku uyarispa. P'unchaymanta p'unchay cambiarisan chay universidadqa. Qhipan kay wata hamushan chaypi astawan sino yachaqaqkuna kanqanku. Estudiantes tukuy suyusmanta, misioneros, chaypi waranqa cena tiyan. Uj killata, uj kutita killapi wajyani paykunata videollamadapi parlayku, kachamuychis yachaqaqkunata, ujllata kachamuspaqa qankuna ukhumanta pachajkunamanta astawan kanqa yachaqaqkunaqa. Tukuyta kachamunkichis chayqa chiqatapuni mana tukuy yaykuy atinqankuchu. Kunanqa manchay hatun karisan chay universidadpi manchay kusisqa kasanku. Predicanapaq chay yachaqaqkunaman estudiay atinankupaq Bibliata yachachina, kay fe kawsayta yachachina. Iskay kutita ñuqa kayta ruwani manchay kusisqa paykuna kasarqanku. Kunan munani ruwayta, Jesusmanta parlay munani. Ma sumaqmantapuni kayqa qhawarikun paykuna cambiaqtinku. Munasqa wawqi masis. Jesús ñuqanchis chawpipi ama perqa churaychischu, ama niychischu matinichu. Pero qankuna matinkichischu, pero saqiychis Jesús llank'ananta qankunapi. Mana ñuqa ruway atinichu, pero hayk'a kutitapis Jesús llank'ay atin ñuqanchis ukhupi. Ari qankunata nisqaykichis ruwaychis chayqa mana ruwasunchu. Salvachun wañuqta. Saqiychis Jesús llank'ananta qankuna ukhupi. A veces qankuna orankichis, ninkichis Jesusta. Señor, kay nanay sunquypi tiyan, sullk'aka llawchu kasan, imatá ruwasaqku, Señor? Señor, kay dificultadniy tiyan. Jinamanta pisimanta pisi chaymanta parlaychis. Señorpaq makisninpi encargaychis. Señor qan iway wawasniykuta mana kanchu imapis mana atikuqqa Señorpaq. Waranqa kutita, pachak kutita, waranqa kutita Señor chaypi yanapawan. Chayrayku Señorwan khuska puriyqa Señor tukuy imapi guiawan. Señorpa ñawpaqinpi manchayta gracias quni. Qayna rini Carituman predicaj kay evangeliota kutirimuspa manchay kusisqa kasharqani Señorpa ñawpaqinpi. Estudiantes uj eventota ruwasarqanku palabrata predicani jinata kutirimuni. Munasqa Señorninchis ñuqanchiswan khuska kasan. Saqras kanchis, chantapis mana kallpayuq kanchis, chantapis ñuqanchisman pensamiento faltawanchis. Qankuna nichu gracias qoy munankichis Señor, Señor ñuqanchiswan llank'ay munan? Chiqamuchari? Ah, ñuqanchispaq atiyninchisqa mana comparakuy atinchu Señorpaq atiyninwan. Ari, Señor kaypi yanapaway, Señorqa kusisqa kanqa. Señorpaq ñawpaqinpi Señor saqiway kawsakuyta evangelio niqta. Señor, saqey qosay salvacionta taripanankuta, saqey wawasniy ministros kanankuta kay evangeliopaj. Tukuy ima sonqoykichispi kasqanta willariychis Señorman. Señorqa arí uyarisqayki ama llakikuychu. Manachá jinatachu rimarisonqachis, pero tiempo pasajtin cuenta qokunkichis tukuy ima orasqayta junt'akunña. Señorqa kusisqa kanqa chayrayku manchay gracias qoyku. Señor, ñoqa imataq kani hinata uyarinawaykipaq? Manchay kusisqacha kankichis, contentos. Seulman hamuspa iglesiata qallarispa karqa uj uj phanis cultuta qallariyku ruwayta. Ah, wawqe masi nerqa uj edificiota ruwanaykupaq. Mana kanchu dificultad. Uchikanta chayta saqirisayku. Sumajmantapuni kasan Diospaj ruwasqan qhawariyqa. Kunan Señor, ñuqanchis munayku ñuqayku niyta munayku chay chhikata chay hinata munakusunkichis. Señor qankuna nejta munan obrayta. Wawqe masis panaykunas kanan iglesiamanta nichá parlayta atinkichischu qankuna, pero ima juch'ipis kachun Señorman willaychis chayta ruwaychis. Señor, qhawariy qolqey tiyan, kayta munayman qoyta qanman. A veces ñuqa hinata ruwani, qoyta munani. Pichus dificultadniyuq kasan chayman qoyta munani. Señor, ñuqaqa mana qolqe apaykachaspa kawsakuni. Mana qolqe apaykachay gustawanchu kapuwan kanpis, hinapis iglesiaqa manchay k'acha kasan. Waranqa iglesias Coreapi punkusninkuta wisq'anku nin. Chayta uyarinkichischu qankuna? Jaqay runas rinku, imaraykutaq kuna mas rinkuñachu, imaraykutaq mas rinkuchu? Paykunata qhawaspa qankunaqa invitaychis iglesiaman. Ñuqawan parlarinkichis chay ñuqaqa comunionni kanqa chay runaswan. Ñuqa paykunaman nisaj imachus kasqanta Jesuspi creenata. Qankuna iskayyankichis chayqa mask'awaychis ñuqata, ñuqa parlasaj qankunawan chayta ñuqa ruwasaj. Hermanos, kay centurionqa uywasqan suchu kasarqa, ñak'arisarqa, manchay nanaywan kasarqa. Nichus Jesusta rejsinman karqa chayqa tukuy kawsayninpi kawsanman karqa jinata. Jinapis Jesús jamun, payqa parlallan chay paralítico kawsarimojtin. Imata pay senterqa? Señor, graciasta qoyki. Iwasqay sanoyapun chay onqoymanta. Qankuna chayta qhawariychis, manchay k'achapuni kashan. Wawqe masis kanan iglesiamanta ñuqapis munani qankuna kikinta ninaykichista Señor yanapawan, Señor qowan gracianta, wawasniy cambianku. Ah, viejitoypis astawan allin kasan, warmi kaynejpis kasan mana sutinta nisajchu. Runa masis, Dios chay jatun atiyniyoj ñuqanchis chawpipi kasan chay Señor Jesusqa mana qhawanchischu payta. Llank'an qankuna chawpipi munan llank'ayta. Amén. Tukuy jatunmanta nichis amén. Arí. Qankunachus kawsakunkichis Jesuspaj palabran qhepapi, Manchay k'acha kashan sonqoykichis wiñarenqa, t'ukuriniykichispis wiñanqa, kunan astawan jatun kanqa. Ima negociotapis apaykachaychis, qankuna socios kankichis Señor Jesuswan. Manchay k'acha kay chayqa kashan. Wawasniykichistapis mana qankunachu uywankichis. Señor Jesús uywanqa qankunawan khuska. Qankuna kuraj machuyankichis chaypis mana onqospa qankuna saludwan kawsakuy atinkichis. Jinapis kunanmantapacha qankunaqa compromisoykichis kanan tiyan purejtiykichis, orajtiykichis. Ñoqa viejoña kani kanpis munani kawsakuyta libre Señor Jesuspi, munani jinallata evangelizaspa kawsakuyta, onqosqa kasaspa. Ay, ay, astawan allin chaymanta kanqa. Arí, kikinpuni kasan. Ñoqa munayman niyta qankunata, ñoqaqa qankunapis kachun Jesús ñoqanchiswan kasan. Jesús munan llank'ayta qankunawan. Señor munan yanapayta qankunaman familiaykichista ima. Simiykichiswan nin Jesús yanapawan, Jesús allinyachin ch'ampayta, Jesús jampin wawayta, Señor saqen waway graduakunanta. Kunanqa qhepaman thaskirispa Jesús ruwan astawan allinta ñuqanchismantaqa. Ch'ampa ayllunchispipis manchay k'achata apaykachan bendecispa. Chantapis k'acha wawasninta jina churan. Jinata apaykachan. Chay soldadosta kamachejqa chay iwasqa onqosqa kasajtin imata paywan ruwasaj? Mana payqa llakikorqachu. Payqa chay rato Jesusta mask'amoj rerqa. Iwasqay onqosqa kasan, manchay onqosqa kasan, yanapariy. Ah, ñuqa hampimusaj, mana necesidad kanchu hamunaykiqa. Mana chayqa, qan niy chay palabrata qan ocupasqa kasanki, chay chay criadoyqa sanoyaponqa. Tukuy Israel nejta purin, mana jayk'aj ufeta qhawanichu paypata jina. Ñuqa hampinay karqa ari. Pay sanoyaporqachu manachu? Punkuta kicharispa, ah, kama kamachi, kamachi, qan hampi hampisqa kasanki, imaynamanta sanoyakurqankiri? Ah, Jesús hampiwan, ah, cheqatapuni sano kasanki? Ah, Señor kamachiq mana feyniy kanchu, pero feyniyki nejta ñuqa chakisniymanta sanoyapuni. Qampis Jesuspi creey. Manchay k'acha glorioso bendito kasan. Ujta kawsakuyatin k'acha kawsayta runa masis. Jesús ñuqanchis pata mana jinatachu ninaykichis tiyan. Mana chayqa ñuqanchis Jesuspata kanchis. Cheqatapuni qankunaqa k'acha kasqaykichisrayku, habilidoso kasqaykichisrayku, amapis umayojchu kaychis, opa opawiyajpis kaychis, payqa munakuwanchis. Suwakunkichis kanpis ñawpajta llullakoj kankichis, chaykunatapis munakullantaj. Chayrayku Señor Jesusqa qankuna sumajta payta rejsinkichis chayqa, sapa p'unchay kusisqa kashankichis asirispa. Jesuspi creespa ñuqa askha imasta ruwani kunankama, imapis kachun, mana imatapis kallpas kallpanchisman jinachu ruwanchis seminario qallarispa, kunan kutipipis iskay presidentesta invitayku, kunan paqarintaj ñuqa risaj. Ñuqa wakichisaj tukuy imata paypa paykunapaj. Ñuqa predicasaj kay evangeliota presidenteman chayrayku graciasta quni glorificani Señorta ñuqa munani qankuna oranaykichista ñuqapaj. Kunanqa ama oraychischu qankunallapajqa. Oraychis qankunapajpis pero kunanqa pastor Oxupar nejta familiannejta kay evangelioj obranpaj oraychis. Manchay phutiypuni kasan kay cristianismo Coreapi qhasayapusan, punkusninku wisq'akapusan, ama jina saqeychischu astawanpis. Paykunata feyninku kananpaj kutirimunankupaj ñuqanchiswan khuska. Ima llakiypi kashanku chaypis suyunchis mana atikunchu imapis ruwayta chayrayku bendecisqa munani kananta kay suyunchis, familianchis, wawasninchis kay suyunchis Señor Señorpi kusiypi kachunku, kawsayninkupis bendecisqa kachun. Munani Señor Jesuspi creenankuta sut'iyayta jatarispa sapaykichis kasaspa ch'inpi kasaspa qankuna oraychis, oraychis runa masiykichispaj, oraychis iglesiapaj kurajnimanta iglesiaspi nisanku punkunkuta wisq'ankuta ñak'ariypi kashanku chayrayku tukuy orananchis tiyan. Señorpi oras, Señorpi creespa munani kusiy kawsaypi kawsakunaykichista, juchasniykichista pampachaspa Señorman oraspa p'unchaymanta p'unchay Señorman qayllaykuychis. Señorman qayllaykunkichis chay astawan rejsinkichis payta. Señor obranqa qankunapi chaytaqa astawan astawan jatun obran Señorpata kanqa chay qankuna kusiypi kaychis. Askha pachi qoykichis.